Bienvenidos, mi nombre es Martín Lacoste, soy licenciado en fisioterapia o kinesiología, como se diga en tu país. Hace 15 años me recibí de licenciado en fisioterapia. He trabajado en varias áreas, dentro de ellas pacientes críticos, analgesia, hidroterapia, y ya hace un par de años descubrí un área de la fisioterapia que es muy solicitada. Desde que abrí mi propio consultorio me di cuenta de lo solicitada que estaba, que es el área de la fisioterapia odontológica. Tuve la oportunidad de formarme con profesionales de distintas partes del mundo que me ayudaron a crecer profesionalmente en esta área maravillosa que es la fisioterapia odontológica, y con todo este conocimiento adquirido yo decidí plasmarlo todo en un curso, en una formación completa en lo que es evaluación y tratamiento del bruxismo y patologías de la articulación temporomandibular para fisioterapeutas o kinesiólogos. Con este curso tendrás la oportunidad de abrir tu propio consultorio y atender pacientes que están esperando en tu país a ser atendidos por un profesional de la categoría que somos nosotros y con los conocimientos que vas a adquirir en el curso. El curso está hecho para que todas las personas puedan acceder y tener un buen conocimiento a partir de cero, tanto de la anatomía, biomecánica, técnicas de evaluación y tratamiento de pacientes con bruxismo y patologías de la articulación temporomandibular. Te espero, estoy seguro que después de todo lo que hablamos estás decidido a hacer el curso, así que nos vemos pronto en las aulas de mi curso. Saludos.